Kardo Nilimonjerong pipi piniberta arjupon. Ingdeng thongke brahini Karbi lamet amai tirekam amai kesingpon. Borjan constituency ke parlo rong thilu pathua klam along kewangji ingdeng thongke brahini angdeng Karbi lamet amai ningkan esek amai pi surihini ra inkorapli apharman tirekam amai kesingpon. Sonsi mai charipon barim ingti meipu tiripi Karbi lamet amai lapen aluhi pachini joysing tokbi chunbang tiripi Karbi lamet amai pensi apor enponu. Aduntu alohi sarpo aman pen surjorong par EM Art and Culture Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Jivan Chandra Pathok Nobin Terang Chairman KLDB Sardili Bay Education Board Chairman Thomson Rongpi Meipu Tiripi KSA Anparta Manpeng Kedoke Thekidingatup Chetongdun Lapen bang somai ningkan isek amai pi alir alon pen pachun pon thekji aphan dirikam amai keseng pon along surjorong par EM Art and Culture dirikam Meipu lapen on teron dirikam chunbang atum aphan si kadokabe chedon sarpen ingbai ponlu anparta akenang sotnai kaprek asan chom aphan songpon thusi mesen me et pen pachun pon thekji aphan ardi doklong pen chingbai chingsai pon simai pachun ponlu bukajan pen sarkurube Karbi Anglong News. ASDC District Committee ahen pen dongkamuka methanga saihem along bang phuamai kangnipon. Phaikuni ni phaipli arni ASDC West Karbi Anglong District Committee Executive amai kangnipon. Labang so amai long Sarsing Ingling West Karbi Anglong District Committee ASDC mephu ahen pen mai charipon. Labang so amai long kachetongdun aluhi sarpo atumki Ram Singh Ronghang ASDC Central Committee Secretary Omphuti Sobi IC Women Front Harsing Teron Polingti Lapen Penang and District CC a leaders atum chetongdun si Chiklo John Krehini Tet Lapen Venture School College atum salary kelongli bang pharoke thomra plike forest employees atum aphan so-cause notice kipi give and take solar project pendanglok non BJP atum Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon kaning joino hei hui alam thi aputhak ar sigjik penching vai pon lapen new land policy chok chipu aputhak ta kache song asai kedeng ponji alam thesi tami chingbai pon Kheroni pensar honteron Karbi Anglong News Teda teacher sumhan dormha ki pithek the lapen ke non het jong bang pharoi thora bang phikep forest asai ki tumhan so-cause notice ki pi pendanglok ICDS worker sumhala tum kache chaga teng pen dormha kapa bat thek the lai huilam ke dupiglo alu kot non Karbi khe phan ka phiri mi nai bangke ke dam tang la 25 January 2023 Autonomous Council pen ka salam po new land policy bang thuke la ke chokche pin lo la pen la so ek bang thuke la ke Karbi Anglong pen Karbi khe phan ki phlungjia ek penaklo la bangke la so pot si nilitum pinidak ta la solam arsik jit pen chingwai pon lo Karbi rat an bhanda nilitum chuning rilo je la so 25 January Autonomous Council pen ka peklang new land policy bang thuke la ke withdraw vek nangji pen la bang so phuthak non nangkeleji November cheklo taring koyarni nilitum dak West Karbi Anglong ASDC District Committee hin pen dongka mukamalong isi thedung la so ek phan ka protest isia adharna nilitum paduponji ase halabang so adharna long kaduka vera taminang sirapsitu duni pusini tu hin pensioni riponlo athema chiri si pen tauna long ke do arar tum lak thom ke chiri se farman premium piune rong rubajo ke do tum sitame chiri si pen lak isi lak hini la sona premium ke Karbi khe tum ke lage piune la pen khajana sitame chiri si pen pharo hini pharo throk pharo nar cap la son sila tum first class second class third class pamen pen ki thik pon lage piune pina khajana kam lo ke dam tang an ke khajana Karbi ra tum ke sika ke thom sika pho son si pibom sinola men pa bat krak dat bang thukel ga chok che pin lo la pen Karbi Anglong along le ke plang la pen ang tan pen ke wang be par nang eklema khei dufan kapache rai labji kapache jor labji ke jor labji kam sila ke Autonomous Council pen bor irong lopot la so ron lang no new land policy bang thukela ke ni tum ke kroy kre withdraw vek nang ji la so pa withdraw phanon taring ko ar ni tum dongka mukam long thedung asai ni tum deng ponji hala so sai long ka du we rata nang cherap situ duni pusini tum hin pen chuning ripon lo Puthot khotkhoti along drugs kene ponlong lapen inut abang phu kaching nang Pinyanar lo porphai krehini apor malom khotkhoti police station ke parlo National Highway 39 atowar pinaka checking ke pado pon bom ahut ihum Dimapur pen golaghat ka cheleng abas bearing registration number AS05G1502 along pen home inkoi drugs kene ponlong labang so drugs inut asar pimar abek along pensi labang so drugs long pon lo pusi police atum pen nang pachini dun
labangso drugs pangrum pet pen 256.04 grams ando pusi pachinipon lason si kaching nang check abang phi amen Rita Majumdar Tinisukia Jaguna sor pusi pachinipon Diploso langmang ronghang adat atum amena akhia dat pen towar kache selam bon lapen Karbi Anglong autonomous council aphan kerap kacho hangpon isi arong pu sarkar pen hokdet aphila pen munit atum kedo arong pulote towar melang kedo akinang son bangso alongri lake lakhain kora throk dwarbagor emesi constituency ke parlo dolamara angkang dadhora ps ke parlo diploso langmang ronghang arong asan chom anat henlo lapen dolamara alongri pen ke kaching thor atomon ke jabje pin alongri ke ladakta isilu lase haladak adat atum pen amena kacho e kovi bikron Cek ing hin pen cenglok ason kiar ci ahor mu chodor pen se towar ci silam bomlo towar silam bomlo pu local MSc mate Karbi Anglong autonomous council education em Richard tok bisitami arjulong si masap sovet setami kerapa jerdun lo bonta tangka kedor thut hidet ajok lapen kachi jorme ason anta ci jordet aphitak kedor dedet ajok Karbi Anglong autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang Local MSc mate DY Speaker Dr. Numol Mumin lapen local MSc mate Karbi Anglong Autonomous Council Education em Richard Obiatum along Jasimet langmang ronghang arong asan chom arak pen kerap kachohang Dwarbagori pen dorsing tokbi lapen kajironga pen risaningti Karbi Anglong News non বর্তমান ke chuning gan si cheng lo la so atwar ke bonai ke nilitum jinit mane theso lapen bithi lapen kowe la hai pen si ke palar pen si nilitum bonai bong palang gede te nonang tumla tuwar chubne unbom hut komane aling the da council pens tame ba dak local leader tum pens tame mani nanga chirap dun pula la poson duluma ahok lo nilitum patu mowe patu ne sita nilitum along local MEC lo ladak town committee chairman atum ben atumi wang si nilitum han suri pho anatang kanang rap dun lo kalang gede te la nale tumla ni ko ala pini an ke la bangso towar ke klempon nilitum pini pen ni pli lo gede te la ni pli ke klempon ke ni follow gede ni follow pini pen te la so ke klempon ke pinang ke khorcha ke damji te la so ke khorcha aphan ke koson pe sinale tumla ke paplang ipon te la bangge nilitum ako majon men si chingkitu chilang pu kalang gede te la bangso towar nale tum arong long mangke kopipi lo kisung la towar det anchon ma mate la towar pen kapre kisung lutulang nilitum al asan choma bangke non bortoman da la towar ta kalang lo isilo la pen parta me la pen do ulang la son si lang bang mote non la inglong lang sini tum long chora lang si jun bom lo seta me ka we pen ta nilitum kisung do lo kalang gede tani la hai prabjin pen non ma towar pen dang long me lang ki palong i phanane tum hin pen la Karbi Anglong autonomous council kachari tum phan kachini ridun kang tum la pason doma la ka hok lo ni tum akenang sot lo la si chuning ridun atumi lom tani tum pachini dun lo he si nili tum phanta aprang prang ason tanang lang bom lo te ma sita me non ta aru su se nangalang pon thuye phan nangli tum ahin ben sitana nang bor ik dun thap si nili tum atumi alom sita me chuning ripo kalang gede te la nang tum la ko we bikron ben Hanjang lang so pathu aklam along borjan MSc aparman khel moharon pathu ke pangchengpon Phaikuni phai play arni anar lopor phai hinira achitem apor malom pen borjan MSc constituency aparman khel moharon Phaikuni phai play arni pen pho an hanjang lang so pathu aklam along kapathu kapangchengpon Khel maharan kapathu ponji lake athletic football kho kabadi lapen volleyball pathu ponji do Pinila bangso khel maharon kapathu kang pupon amai along alohi kachetong dun em sorjorong phar DC Madhusmita Bhagwati Bukajan SDO Civil Debahuti Bora DSO Relief Ronghang HSA Meiphu Jiwan Chandra Patha Rajan Rongpia tumpen chenglo manke doke theke dinga tum chetong dun em sorjorong phar ahin pen khel maharon kapathu ari soejang atum aphan aning pathedun MSc level along kachepati ke haidun ateran atum an ke district along pathu dun longpo lapen district along ke haidun atum an abang ke state along pathu dun longpo puta than pachini pon bukajan pen sar kuru be Karbi Anglong News